I can't figure that out. But it doesn't really. It's supposed to mute the speaker from the. Yeah, speaker is mute. Is it mute now? But it is. Yeah. Speakers. This is which one is yours? This is real time. Yeah, this is audio. You cannot real time. This is a real time audio. This speakers. Whatever comes out of these speakers comes from here. It's louder. You will speak that now. Let's test it. Should be speakers, no? Yeah, it says a speaker, but there's also a speaker over there. Can Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, Mother, can you speak like that? We just want to test the speaker. Hare Krishna. Yes, Hare Krishna. No. Okay. Now it's okay. Okay. But I hear so many voices. It's going opposite. It's going instead of up. Okay, what about this? Now it's okay. Mother, can you say now? Okay. Yes. Verse 5. Now finally this laptop is working. Okay, let's wasting his head. We can put it. Okay, these speakers are fully. So from here. Mataji, can you say something? Hare Krishna. Nothing. No. Okay. Just let it. You need to see the screen now. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Iti Namane Namo. Singing stopped. I can't hear anything. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Ram Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Ram, Hare Ram, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram. Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan ki jai, Vrindavan Dham ki jai, Ganga Jamuna Tulsi Bhakti Devi ki jai, Ananda Koti Vaishnava Vrinda ki jai, Samavetta Bhakti Vrinda ki jai, Go Premanandi, all glory system of the all glory system of the Lord, all glory system of the Lord, all glory to Shri Krishna, all glory to Shri Krishna. Namaste Saraswata Devi Gauravani Prachadane Nirvishesha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sri Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama So Raghunath Goswami has been praying to his mind to not be afflicted by different things, such as the prostitute that steals his intelligence and the tiger that devours him. で、ここで、ラグナータ・マハラージは自分の心の方にいろいろと話しかけています。So here we have in verse 5 another series of, you can say, analogies to show the, let's say, the threats which can damage the devotee. そしてこの第5節ではもって、その、ディボーティーたちに自分、恐ろしさって恐怖っていうものを見せるような、それを恐怖に陥れるその知識について、語っています。So the verse is this, O mind, since I suffer
being bound tightly around the throat by the visible highway bandits of lust, etc., using the horrendous ropes of materialistic actions which give troubles, call out to the guardians of the path leading to Krishna so that they may protect you from the attack. So here we have a picture of the mind being attacked by the bandits. そしてここでは、マインドがその強盗によって攻撃を受けているというそのような様子が描かれています。And being bound up by ropes. それは縄によってもう縛り上げられ、聞こえない。Yeah, just a minute here. I'm trying to do this. じゃあ、ここは訳せばいいですかね。Can you see the screen? Yes, I can see the screen. Okay. We cannot see your face. Well, Right. It's there. that's there. I did the next. Yeah. じゃあ、ここのところ、Okay. Okay. So we find the bandits. Who are the bandits? バンディットっていうのはどういう人なんでしょうか。So we have lust, anger, greed, illusion, pride, and hatred. These are the bandits. ここでバンディットっていうのは、その欲望、怒り、貪欲、それから幻想、プライド、そしてその憎しみ、こういうようなものをバンディットと言います。So they attack a person while he's living. それは生きている人を攻撃します。And they bind them up around the neck with a rope. そしてそれはまた私たちの首のところを縄で縛ります。So the rope is your karmas. そしてここでロープというものはカーマということになります。So then Raghunath Das tells the mind, please call out to the protectors of the road. そしてここでラグナータはどうかそのロープを切ってくださいとお願いしています。So just as in some uncivilized places, when you travel on the roads, you get attacked. そして誰かがその自分が攻撃にあったときには、その縄のロープを、攻撃してくださいと言っています。But if you're lucky, there is some people on the who are let's say the protectors of the roads. So you can call out, and they'll come and they'll drive the bandits away. そしてその時にもし幸運であればそこにそのロープを切ってくれる人が現れてそのロープを切ってくれます。So this is the analogy. We're living our life, and then we're getting attacked. これが人生において私たちが攻撃を受けた時の分析です。So luckily there is a protector of this road. そしてこのもし幸運であればこのロープをなんていうのかなロープから守ってくれる人がいます。So there's the path is not just the path of life, it is the path leading to prema. ここで道という言葉が出てきますけれども、それはその人生の道というのではなくてプレーマへの道です。So Krishna is his protector. そしてクリシュナが保護者です。Okay. And the other protectors are the devotees of the Lord. そして他の保護者というのは主の献身者です。So it's Krishna's path, and then generally it's the devotees that are the protectors of bhakti.
そして、クリシュナの道というものはバクティによってディボーティは守られています。So when we're afflicted by all these problems like lust, anger, greed, etc., and we have all of our karmas, then we have to take shelter of devotees. このようないろいろとその欲望とか怒りとかいろいろなものがありますけれども、そのようなものを私たちはその、バクティによって守られなければなりません。ディボーティーによって守られる。ディボーティによって。So there are many verses that show which glorify devotees. ですからそのディボーティを称賛する多くの歌があります。So this verse here is from the Hari Bhakti Suddhodaya. It's also quoted in the Nectar of Devotion. これはハリバクタ誰だったっけがスダヤから引用されているその歌がここにあります。A man will attain the qualities of the person with whom he associates, just as a crystal takes up the color of the object next to it. 人は、人が持っているその質というものを手に入れることができます。その人はちょうど、クリスタル、水晶がその物体、その他の自分のそばにある物体の色をその取り入れるように、その人は交際する人との性質というものを手に入れることがあります。So the crystal, of course, is clear like glass. そしてこの水晶というものはちょうどガラスのように、透明です。But when we put it next, let's say, to a yellow flower, then it turns yellow. もしそれをちょうどそのそばに黄色い花を置いたとすれば、それは黄色い色を帯びます。When we put it next to a blue flower, then it looks blue. 青い花の横に置けば、それは青を帯びます。We put it next to a red flower, then it looks red. 赤い花を置けば赤になります。So people are like crystals, and if they go close to some other people, they will be like those people. They go to the other people, they're like those people. They get influenced very easily. そしてこのちょうど水晶のような人っていうのは、その人のそばに来る人がいれば、その人と同じような色合いを帯びていて、また次の人に行けば、その次の色合いを帯びる、そのような状況に至ります。And therefore, the intelligent person will choose very carefully who he associates with, because he'll start getting those qualities. ですから知性のある人たちは交際するときにはとても細心の注意を払ってっていうのは、その自分がその人の影響を受けるかもしれないので交際します。So this shows the importance of either bad association or good association. これは悪い交際あるいは良い交際を得るか、それを示しています。If we associate with materialists, we will become materialistic. ですから物質的な人と交際すれば私たちも物質的になります。We associate with devotees, we become devotional. そしてディボーティと交際すれば私たちは献身的になります。If we associate with Ram Bhaktas, we become Ram Bhaktas. もしランバクタとその交際すれば私たちもランバクタのようになります。If we associate with Krishna devotees, then we become Krishna devotees. クリシュナの献身者と交際すればクリシュナの献身者のようになります。If we associate with Kanishta Krishna devotees, we also become Kanishta. カニシタのディボーティと交際すれば私たちもカニシタディボーティのようになります。And if we associate with Madhyamas, we become Madhyama. そしてまたマディアの人と私たちが交際すれば私たちもマディアマと同じようになります。If we associate with Uttamas, then we become Uttama. ウッタマの人と交際すればウッタマのようになります。So it's a very simple principle to understand. By our association, we become like those people. ですからこれはその非常に分かりやすい理解であって、私たちがもし交際する人がいれば私たちはその影響を受けてそのようになるということです。So for devotion, therefore, we say
sadhu sangha or association of devotees is very important. ですから、そのサドゥサンガとか、それはディボーティの交際って、それが大変大切になってきます。And it's also said that in general, we should be a madhyama devotee. We associate with madhyamas in a very friendly way. もし私たちがマディアの交際ディボディと交際することになれば、マディアマの人は非常に友好的な方法で私たちと交際してくれます。And we give instructions to the kanishtas. そして私たちはそのカニシタの人たちに教えることもできます。And we follow the instructions of the uttamas. そしてまたウッタマの人たちの教えに従うこともできます。So this is a very important principle. ですからこれが大切な原則になります。So if we have that association of the devotees, we get protected from these bandits. ですから私たちがディボーティーと交際すればこのような悪い人たちっていうか泥棒みたいな人たちから守られます。Okay, so these faults in the heart, the lust and the greed and the anger, etc., and deceit, all these things, they will not be destroyed by other processes like yoga or homas, etc. ですからここに挙げてあるその欲望とか怒りとか貪欲とかそのようなものはヨガとあと何だったっけヨガ and Sacrifices. その苦しみというものからはその得られるものでは得られませんっていうかその守られません。Okay, so in this relation, in the talking about this, Bhaktivinoda Thakur mentions the word damba. で、ここではこの関係についてダンバーですかね。So it can mean pride, it can also mean deceit or cheating. そしてそれはその傲慢であるとか騙すこと、そのようなプライド and what did you say? Cheating. チーティング、騙すこと。プライド、アンガー Pride. プライドは日本語でもプライドと言うんですけど、自尊心。So actually in the first verse, Raghunath Goswami mentioned that we should be free of pride in our execution of bhakti or free of damba, pride or deceit. そしてそのダンバ、そのプライドとかその騙すこと、そのようなことから私たちが守られるためにはそこから自由にならなければいけないということをラグナタダーサはおっしゃっています。But then in verse 6, he again emphasizes this deceit. しかしここでまた6節でもって、彼はその騙すということに対して非常に気をつけなければいけないと言っています。So he says, "O mind, why do you afflict me and yourself by bathing in the trickling donkey urine of obvious deceit?" そしてそこで言ってるのはマインドよっていうかあなたの心はどうしてそのようにその騙すことの中に入っているのかっていうふうに言っています。Make me and yourself happy by bathing in the sweet, shining ocean of prema at the feet of Radha and Krishna. 私をどうかラーダとクリシュナの御足のところに持って行って、そしてハッピーにして、そしてすごくスイート、甘いような状況に私を持っていってください。So here he singles out this deceit, here it's called kutinati, as being a very serious fault. そしてこの騙すということをクティナティと言って、これはもう本当に重大な欠点であると言っています。And if we are afflicted by this deceit, it's like bathing in donkey urine. そしてもしロバの耳の中に入っていったとすれば、You're there?
Yes, okay. Okay, fine. Okay. So in relation to this Bhaktivinoda Thakur, he mentions three types of devotees that may get affected by this deceit. そして、バクティビノータ・タークルは、騙しっていうことによって影響を受けた3つのタイプについて話しています。So these three types of devotees are classifications that Baladev Vijayabhushan mentions. で、その3つのタイプのそのディボーティについては、バラディバ・ブーシャは、が言っているのは、So the first type of devotee is called the Svanishta devotee, and he is practicing bhakti along with the rules of Varnashram. で、一つ目の人はカニシタで、そのバクタをずっとバクティをやってるんですけれども、長い間バクティをしている人です。Yeah. いや、So スワニシタ、カニシタではなくて、スワニシタって言って、バルナシニシタだったんですか？ュラム制度に執着している人。but this Svanishta actually is attached to those Varnashramic rules. そしてこのシャナシタという人たちは、ワルナーシュラバ、スワニシタ。スワニシタ。スワニシタという人たちは、このワルナアシュラマ制度に非常に執着しています。Another type of devotee is called the Parinishtita devotee, and he follows Varna ashram, but without attachment. He's also practicing bhakti. そしてまたパニニシタというディボーティもいますけれども、その人たちもバルナシュラマには非常に執着しているんですけれども、まだそれをバルナシュラム制度には従ってるんだけど、執着はしていない。そしてバクティを行っています。でもこれ、マドさんの方がよく分かってるんじゃないですか？できるんだったら代わっていただけます？私はあまりこの辺はよく知らないのよ。わかりました。はい。So the Parinishita devotee actually is unattached to the Varnashram rules, but he follows them simply to teach others who are lower to follow some rules. で、このパリニシティタっていう献身者は、バルナーシュラム制度のルールに従ってはいるんですけど、それはその下の献身者たちに対して教えるために模範として従っているだけです。So these two types are grihastas, householders. で、2種類のグリハスタがいます。The third type of devotee is called the Nirapeksha devotee. He is not a grihasta, he's renounced. で、プラニシ、Nirapeksha. ニルペクシャ。ニルペクシャっていう、グリハスタの献身者は、彼は、ディタッチ。Yeah, he's like a sannyasi or whatever. サニャシーのように、もう無執着であります。And he's also practicing bhakti. で、彼もまた、バクティを修練しています。But all three should be without deception or cheating. で、この3タイプの献身者は、その騙すっていう傾向から自由になっている人たちです。Yeah. So, okay, so the Svanishta was the lowest devotee who's somewhat attached to the Varnashramic rules, but he's doing bhakti. So, what happens if there is deceit? で、スワニシタというバクターは、バルナーシュラム制度のルールに、執着しているんですけど、同時に献身奉仕を修練しています。で、そういった人たちは、deceit? Yeah, cheating. その騙す傾向っていうのはどうなんでしょう。They have the tendency? So, 彼らはその騙す傾向があります。So he will make a show of serving the Lord, but he'd be actually interested in enjoying with the senses. で、献身奉仕を、こうしてるように見えるんですけど、でもその
中身はそのエンジョイメント、楽しむことに執着しています。Instead of serving sincere devotees, he will serve those persons who are materialistic because he can get something material from them. で、その献身者に使える代わりに、those type of the devotees serving to materialistic people Yeah. で、物質的な人に使えます。And he will try to accumulate more wealth than is necessary. で、そういう人は必要以上にその富を蓄えようとします。He will be revengeful. You know that word? Revengeful? リベンジです。And will be enthusiastic to collect material things. リベンジ to who? People he doesn't like. その、なんだろう、嫌う人、なんだろう、敵対する人に対してリベンジしようとします。And he'll learn things, but only to argue. So he can argue with people. で、もうそういう口論するのが好き。Okay, so the Parinishita devotee may also have deceit. で、パリニシティタのディボーティーも、その騙す傾向があるかもしれません。So he's supposed to be detached from varnashram and material things and practicing bhakti, but internally he will have attachment to material things. で、彼はそのバルナーシュラムの制度に、執着していない、かもしれませんけど、でも内側では物質的なものに執着しています。And he will associate with materialists rather than devotees. で、献身者よりもその物質的な人と交際します。Okay, so the Nirupaksha is the renounced person, so he may also have deception. そのようにニルペクシャの献身者は、外見はその放棄しているように見えるんですけど、物質的にな執着を持っています。So this devotee will be filled with pride. で、そういう献身者はそのthey have the pride. He'll be proud of the way he dresses. で、そのby dress, devotional dress? Yeah, he will be proud of his renounced dress. Like a sannyasi dress? Yeah, or Babaji dress or whatever. He'll be very proud of his で、その external 服を着てたり、バーバジーの服を着て、そういう外見は放棄したような人間に見せかけているわけです。And he will not respect the devotees. で、献身者に尊敬の礼を捧げない。And he's supposed to be renounced, but he will also be collecting things and to get attached to things. で、彼は放棄しているべきですけど、また彼もhe's also accumulate material things. Yeah. で、彼もまた物質的なものを集めようとします。He's supposed to renounce all association with women, but he will associate with women. で、女性との交際を放棄するべきなんですけど、その代わりに女性と交際します。Instead of living in the temple, he'll associate with materialistic people. で、テンプルに住むのではなく、物質的な人と交際します。Okay, so there was this comparison given to donkey urine. そういう人はそのロバに例えられます。
So this donkey urine is, we can say, being very argumentative, filled with argument. で、ドンキーっていうのはその、口論、をする。And these arguments will be filled with deceit. で、そしてその、で、騙すと。And the arguments will have wrong conclusions. で、その議論、口論で、その間違ったその結論、見解を持っている。And also the arguments will be filled with all sorts of anarthas. So we indulge in such argumentation full of all these faults. That's like bathing in donkey urine. で、その、間違ったその結論に基づいて、口論すると。で、それでこう、打ち負かそうとすると。それが、そのドンキー、ロバの沐浴に例えられます。So such a person will be very fond of speaking and arguing and making all sorts of arguments, but actually it's all worthless because the conclusions are useless. で、his expert argument? Yes. で、非常に上手に、議論を展開するかもしれないけど、その結論っていうのは全く、無価値、なものであります。So he will think, yes, this is very purifying. I get purified, I'm purifying people, but actually he's not getting purified at all. で、それでなぜかというと、その間違った結論、で、あるからです。で、自分はそうやって沐浴して、浄化されていると言うわけですけど、結局は逆に、全く浄化されてはいません。ちょっと待ってね。なんかね、ドンキーの尿の中でその沐浴してるようなんだって。おありがとうございます。ということです。Okay. So, Raghunath Goswami says, don't bathe in the donkey urine. You bathe in the sweet nectar of the pastimes of Radha and Krishna. で、ロバの尿で沐浴するのではなくて、ラーダ・クリシュナのスイートパスタイムで沐浴するべきであると。So, Krishna, of course, is Supreme Lord, and Radha is his Shakti. で、クリシュナっていうのが思考主で、ラーダっていうのはその思考主のシャクティです。So, if we bathe in that nectar of their pastimes, then we're actually getting benefit. で、彼らのパスタイムを聞いて、沐浴することが実際の恩恵があります。So, in this verse, Raghunath Goswami is particularly pointing out this kutinati or deceit. で、ラグナト・ゴーサミはここでクティナティ、その騙す傾向を指摘しています。And it can ruin our devotional service. It can ruin or destroy our devotional service. で、そういう人はその献身奉仕を破壊してしまいます。So instead of using deceit in our preaching or whatever, we have to sincerely indulge in the sweet topics of Radha and Krishna. ですから、そういう騙す傾向を持って説教するのではなくて、ラーダとクリシュナのパスタイムを聞いて、沐浴して浄化されるべきです。So we always have to be very careful to avoid pretense, deceit, cheating, etc. で、見せかける、騙す傾向、そういう傾向を非常に注意深く避けなくてはなりません。Okay. Any question there? 何か質問ありますでしょうか？ No. Maharaj, Hare Krishna.
Somebody asking question? Yes. Ask. Okay. Shall I ask, Maharaj? Kirtan's asking. Okay. Your Okay. question. Okay. Okay. Okay, so good association is very important, but it's very difficult to find them. Uttama Adhikari personas. So even at least Madhyama Adhikari also mostly is of the integrated persons of associate with the company or family or neighbors or so. How can we treat those persons? Yeah. So his question is that we have to get association, and the Uttamas are the best, and the Madhyamas are next, and the Kanishas are not very good. So, but in practical life, we don't get that Uttama association. So, what are we supposed to do? で、ウッタマアディカリの可能な限り、そのウッタマアディカリと交際するべきだというお話でしたけど、もう実際にウッタマアディカリを見つけるのが簡単ではないんでしょうか。簡単ではないと思うんですけど、どうでしょうか。どうしたらいいんでしょうかという質問です。So there's all sorts of devotees from, deceitful devotees to Kanishta devotees, and then we get a little more advanced devotees, serious devotees, etc. So we give respect to all of them because at least they're accepting Krishna to some degree. で、その騙す傾向にある献身者でも、そのカニシタアディカリでも、どうであれ、基本的にそのみんなが、クリシュナの献身者なので少なくても、ですから、どんな段階にある献身者に対しても、敬意を尊敬の念を持たなければなりません。But those who are not so seriously following and may have some cheating propensity, we can give them a little respect mentally. で、そんな高い段階にない人でも、騙す傾向がないような人、if not cheating propensity, Well, they may have a little bit. そういう、 So we keep our distance from them. で、そういう騙す傾向がある人、そういう献身者に対しては、距離を置いて、そして心の中で敬意を払うべきですと。So those who are seriously practicing, then we do respect them sincerely. で、真剣に献身奉仕をしている人に対しては、きちんと敬意を形に表して、尊敬の礼を捧げるべきです。So I mentioned that generally the Madhyamas will associate in a very friendly way with other Madhyamas. ですから、最初にも言った通り、一般的にはそのマッディャマ、中間の献身者は、他の中間のマッディャマの献身者に友好的にフレンドリーに接します。So in Nectar Instruction also says there are 6 types of exchanges that take place. で、ネクター・オブ・ディボーションの中で、6種類の献身者との交際の方法が述べられています。So a lot of those things can take place between the Madhyamas and the Madhyamas, or between the Uttamas and the Madhyamas. で、マッダマ and Uttama. Madhyama, Uttama, the exchanges. で、マッデマとマッデマ・ウッタマとのそのマッデマ同士、そしてマッデマ・ウッタマとの間の献身者同士の愛情交換、6つの愛情交換です。So you can exchange food, for instance, feeding and getting fed, eating and feeding. で、その一つがそのご馳走すると、そしてそのご馳走を食べると。Or you can give gifts and receive gifts. Exchanges. 贈り物をプレゼントをすると。で、プレゼントを受け取る。So this can take place between equals, like Madhyama, Madhyama.
で、これはマッディャマとマッディャマ、その、大体、同等、対等のレベルの献身者同士の愛情交換です。And similarly, they can exchange knowledge. で、また、知識も、その交換もできます。So therefore, we may not get Uttama association, at least we have Madhyama association. And with the Madhyamas, there's also different levels. Madhyama at the very beginning, Madhyama a little more advanced. So this way we can associate and we can benefit from that association. で、ウッタマとの献身者のその交際を得るのが難しければ、そのマッディャマとの献身者のその交際を得るべきです。で、マッディャマって言ってもその幅があって、マッディャマの中でも低いレベルと高いレベルと中間レベルのマッディャマがいるわけです。And to those who are maybe Madhyamas very advanced, or maybe Uttamas, if there are anyone like that, then we serve them very sincerely. Means higher level of the Madhyama? Yeah, or an Uttama, either one. でも、どうであれ、自分より、その高いレベルにある献身者とのその交際をするべきです。So in other words, with whatever devotees are around, then we will carry out these activities. And if they're quite superior, then we'll also do a lot of service. で、非常にその年長、上のその先輩がいるならば、そのより高い、その献身者がいれば、そういう人たちに、serving to devotees、で、そういう、献身者に仕えるべきです。Ananda had a question? Yes, yes, Maharaj. Like in Kali Yuga, one of the four faults is cheating propensity, right? So, like if we say from that angle, everybody has that cheating propensity to some degree, right? So, if we want to keep distance from cheating people, then what degree of cheating we should? You get the question? No. Oh, well, he said, okay, in Kali Yuga, everybody's got a cheating propensity. Of course, they have other bad propensities also. So then if we have devotees, they have a cheating propensity. How we can associate with them because they're cheating? カリユガはもうみんなもうね、騙す傾向があると。ですから、献身者でもカリユガなので、みんなお金少なかれ騙す傾向があると。じゃあどうしたらいいんですかと。So yes, everybody has faults in Kali Yuga. When we become devotees then, and we're at a very beginning stage, a neophyte stage, then yes, the faults will be quite prominent. で、カリユガなのでみんな何らかの欠点を持っていますけど、特にその初心者っていうのは欠点を持ってて当たり前であるわけです。But when we go through the process of bhakti, we go through this stage called anartha nivritti. So a lot of these anarthas start getting weaker and weaker and weaker as we pass through anartha nivritti and get to nishta. で、アナルタ・ニブリッティと呼ばれるその浄化のプロセスを経ていくことで、徐々にニシタの段階に上っていきます。So when we're at nishta, we are madhyama adhikari. で、ニシタの段階になると、マッディャマアディカリになります。So though we still have anarthas, the anarthas are not strong enough that, and the bhakti is stronger so that they don't interfere with our devotion. で、その不動の段階に下になると、マッディャマの段階になる。で、その段階になると、まだアナルタありますけど、アナルタがその献身奉仕の阻害にはなりません。So therefore, if a person is very steady in his devotional service, he may show some faults, but we
tolerate those faults. で、そういう人がアナルタを見せるかもしれません。欠点を、ね、見せたりするかもしれませんけど、そういうのは見せたとしても問題になりません。However, as is pointed out in these verses, like this verse, that we have to be very careful because these anarthas may start getting strong again. So therefore, deceit may become very prominent. でも気をつけないと、そのアナルタがまた強くなってしまう場合、かもしれませんので、気をつけなければなりません。So this will harm that person's devotion. It will also harm other people. でそうすると自分もの阻害にもなるし、他の人にもの害にもなります。So therefore, we have to be very careful that yes, we are, advancing and whatever, and we have to be careful that these faults like deceit or greed or envy don't become too prominent. Otherwise, they're going to create a lot of problems. ですから、その、欲望、怒り、妬み、そういったものに、が主要なものにならないように気をつけなければなりません。So in the previous verse, then Raghunath Goswami said, "How do you protect yourself from all these the bandits?" So you have to take association of the devotees. でどうやってそのね騙す傾向から守られるのかというその最初の議論のポイントになるわけですけど、でそれが献身者の交際によって守られると。So that is one means of, let's say, controlling these anarthas that may come up in a person's conduct by having good association. で、その、正しい振る舞い、振る舞いをする、行動する、そういった人たち、そういう人たち、の交際を得るべきです。And at this verse here, 6 says that actually that you can prevent this deceitful, talking, etc., by immersing yourself in the pastimes of Radha and Krishna. So if we can develop a taste for Radha Krishna's pastimes, then we can also give up that deceit. で、そういう騙す傾向がある人でも、ラーダ・クリシュナのパスタイムのその親密さ、甘さを味わうことで、その傾向も消え失せていきます。Thank you, Maharaj. I was wondering something for a long time. In modern day ISKCON and around the world, we are forced to be practical to market some preaching programs. When it's true that, for example, if I try to start a yoga school and it's for free, not many people will come, even though you have a quality yoga class. So I can see there's some meaning in market our preaching programs because there's some kind of a level of intelligence applied to attract people. But what is the boundary? Professional reciting of our scriptures, professionally, professional singers. There's a whole market in India. People make a lot of money by preaching Bhagavatam. What kind of anarthas are coming? What is the fine line between being practical and intelligent and becoming affected maybe by the other side? Did you get the question? No. Anyway, we may have to market things because people don't like things for free and they put more value if you charge for it. So we can market our preaching programs, but then it could be also very dangerous because then it becomes like, Bhagavatam, charging for Bhagavatam, professional Bhagavatam reciters, etc., which Prabhupada condemns. で、その
プリーチングのマーケティングで、その、なんだろう、有料でそのバガバタム、を、語ると、いうのも、いいと思うんですけど、一つのプリーチング戦略と。でも同時に、そこは気をつけなければなりませんと。っていうのは、そのプラブパーダはそこを、っていうのはそういう人がいるからですね、そのバガバタムの老少でですね、その金儲けをするという人がいるので、そういうことは同時に気をつけなきゃなりませんと。So there is a strong warning that we should not use our recitation of scripture and Bhagavatam to simply support ourselves and make money. ですから、そのバガバタムの老少、リサイテーションっていうのを、そういうチャンティングをですね、自分の、なんだろう、自分のその、なんだろう、何でしたっけ？Could you repeat again? Well, to make money, we're reciting Bhagavatam to make money, to support our family, basically. 家族、自分の生活を維持するためだけに、それを使うっていうのは警告されているわけです。So in other words, reciting Bhagavatam is so that we can preach to people and give them a taste for Krishna, not so we can make money. The idea is we're giving them benefit. We're not trying to support ourselves materially. その物質的にその自分をサポートするためにだけそのバガバタムを朗唱してはならないと。Of course, we know that if you're a grihasta, you have to support yourself somehow. So then you'll say, well, at least, I'm doing something which is spiritual to support myself. So that argument could be given. で、もちろんじゃあグリハスタだったら何らかの形で、自分、生活しなければならないと。それだったら、そのスピリチュアルなことをやってるから、それでいいんじゃないかっていう議論をするわけです。But another argument against this can be given. That is, if you are, reciting Bhagavatam and doing spiritual things to support yourself materially, it can also contaminate your consciousness so that the spiritual potency of your preaching also diminishes. で、そうすることによってまたそこではそれによって自分が物質的に汚れてしまってそのポテンシャル、その力、っていうもの、精神的なそのスピリチュアルな力っていうものを損なってしまう、失ってしまうと。で、何でしたっけ、ラストパート。And the spiritual potency will decrease. どなたかマイクをミュートに。Nitai Prabhu. Mic mute. So anyway, the thing is that while one is preaching in this, if one is preaching in this way, then one may preach in such a way to please those people, and therefore the message and the philosophy may get distorted just to please these people, because if you don't please them, you don't get your money. So in other words, the money can influence the way we preach and our whole philosophy. So that could be a danger also. なんでそういう警告されてるかっていうと、例えばそのバガバタムを朗唱して、お金をもらうと。で、そうすると、そういう人を喜ばせるためにやってしまうと。で、それによって、メッセージを歪めて、伝えてしまうことになると。で、そこで、そうやって、
このコンタミネート、怪我されてしまうわけ。なんでかっていうと、そういう人を喜ばせないと、お金がもらえなくなっちゃうからです。So in other words, we do have to be careful when we do such programs. ですから、そういう目的で、プログラムをやるっていうのは、気をつけなければならないわけです。Now, apart from the money issue, the other is preaching in general. How do we preach? Do we just preach, okay, Krishna's supreme, forget everything else? Everybody's a fool except a devotee. Or do we preach a little more moderately and say, okay, you're very nice, etc., but you start chanting Hare Krishna at least. There's various ways in which we could preach to people. So which method we should follow? で、そうすると逆にまたもうお金のことなんか考えないで、もうね、ただ、もうクリシュナにも任せとけばいいやと。で、でも、人のことなんて、もう、献身者だけが、優れてると。で、他の普通の人たちはもうみんなタコだと。もうほっとけばいいと。So some will maintain, no, we have to preach boldly like Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur and condemn everybody. で、もうみんながもうバクティサンタ・サラスバティ・タークルのようになればいいと。But if we look carefully, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur also we'll see he did many revolutionary things, which were quite shocking for many traditionalists also. でも、バクティスダンタを学んでみれば、その当時においてはかなりみんながショックを受けるような、もう革命的なプリーチングを行ってたわけです。Such as riding around in a vehicle, which was never done before by a sadhu. で、その当時においては、過去、そのサドゥが決してやらないような、もう車に乗ってプリーチングすると。So we do have some flexibility in preaching to people, particularly those who do not have real faith. ですから、could you repeat again? So some flexibility in how we preach to people, especially those who don't have faith. ですから、信念のない人たちにプリーチングするときには、フレキシビリティが柔軟な考え方が必要です。In fact, we say don't preach to the faithless people. You preach to the faithless people, then you're committing offense. So then if we try to force them, then it's offensive. で、信念のない人に、主の栄光を唱えるっていうのは、オフェンスになるわけです。So we have to be very intelligent, and we preach according to the type of people we're preaching to. Some have less faith, some have more faith, so we have to adjust our preaching accordingly. で、少しの信念がある人、信念がある人、そうやって、相手に応じたプリーチングの方法が必要です。Yeah, that's interesting point. Can I give a comment, Maharaj? Yeah, little comment. Because I was actually in Japan. I think that I'm start little revolutionary the preaching. Because before, long time before, we only Harinam, book distribution, then Sunday feast, something. Yeah. Then everything free. Then I was curious, but not so, people come. People come, then not, become devotees. Yeah. Then I was, why, we free, nobody come.
Then I start somehow the Yamuna start restaurant. Then through the restaurant, people invite in the yoga studio. Then I start preaching in the yoga studio, not free, charge. Then people come. Then more people come. Then finally now few devotees around maybe 10 people become like now already initiate. But everything by I preaching by not free. Yeah. Yeah. Okay. Then I works somehow. Then still going on. Then what to do? Well, if you get good results and you make devotees, fine, no problem. Yes. Yeah, until works. I try to keep same way. Because now the Kali Yuga, people appreciate. People can judge by value, by price. Yeah. Please, nobody appreciate. Yeah. If charge, more charge, people, and also people more not afraid, more comfortable. Yeah. Yeah, the more trust. Sociality is there. That's why I start and keep going on. Yeah. Like that. So people are criticizing you're too materialistic, collecting money, or not? And I don't know. I think still not only Japan, the other country also maybe contradiction. Yeah, maybe. Well, yeah, I think it's not so much the money, but the people say, "Oh, this is not direct preaching, so we can't do it." Prabhupada didn't do like this. So that's the argument people will give. But we do see that in many countries, by doing this, we do actually make devotees, whereas if you don't do it, you don't make devotees. So there's also a practical aspect. And as I was saying, according to the type of people, you may have to change your tactics and not preach directly in the beginning. Later on, you can preach directly, but don't preach to the faithless. That's one of our principles also. So if you can't preach to the faithless, what do you do? So you have to attract them somehow, and then once you've attracted them, and they develop a little faith, then you preach to them. Yeah, according to the people. Hello, I have a short comment on your comments, just a very, very short one, and then I have one question. The comment is that I felt, because I also spent half of my life distributing books, and we have distributed a lot of tons of books. But I feel that we didn't really have any serious intention to follow the people that we give books to, and no any care or follow that. And even I'm guilty of that. I had like a box of name cards, and maybe 1,000 email addresses came back to me on different email addresses that I had, and I really didn't do anything about it. That's my personal guilt. I feel that if perhaps we would have organized way of following contact, we could have made our Buddhist tradition more potent. That's my comment. And my question is, Brahma Samhita talks about guha, the indwelling cavity of the soul, which carries the impression of the impurity or anartha, and it comes back even after cataclysmic event. That the jivas which are leaving this body with the traces of their attachments, that it comes back. If you can tell us a little bit about it. Do you understand the question? Okay, anyone else this way? Yeah. So the idea is that we do carry in our subtle body, birth after birth, all of our accumulated impressions. I'm sorry.
Maybe I should translate Japanese? If you can, did you understand his question? No, before I gave comment by English. I didn't. Oh, that comment. Okay, I guess you better do that too. Okay. そのプリーチングでお金を取るっていう話で、その点について僕がコメントしたんですけど、僕は今でも有料で、バガバットギーターの講座をやってるし、イベント、キルタンのイベントとかも、場合によってはドネーション制だったりとか、場合によっては定額とかで、それはケースバイケースでやってるわけですけど、で、それはもうだいぶ前からやっていて、で、なんでそういうのをやり始めたかっていうと、無料でいろいろやったけど、全然人が来ないと、っていうのがあって、それで有料でやり始めたら、その方が人が来ると。で、なんでただでいろいろやってんだけど、来ないのかなというのをずっと考えていて、それで、昔だったら、方法として、そのプリーチングの方法として、ハリナマとか本配りで、人が来てた時代もあって、で、なんかそういうのがもう続かなくなって、それで、時代の流れでヤムナがレストラン始めて、で、プラスアダムを売って、そのレストランという形でプラスアダムをそのビジネスでやり始めて、で、その流れで、ヨガの人たちとつながるようになって、ヨガのコミュニティとつながるようになって、で、ヨガスタジオで呼ばれるようになって、有料で、定額で、バガバットギーターをやるようになったと。で、それで、少しずつちょこちょこあっちこっちのヨガスタジオで呼ばれるようになって、で、その結果として、少ないですけど、10人程度の人がもうね、献身者になって、入門までするように、なったわけですから、だからそれは結局僕はその定額でお金をもらって、やった結果そういうふうになってるんですけど、この場合はどうでしょうかっていう、質問をしたんですけど、で、そうやって、リボーティーになるんだったら、それは続けていけばいいんではないかと、いうことで、マハラジのコメント、それは全く問題ないと。で、僕自身も、それが、有効である限り、それで献身者にならないと、言うんだったら、それは単なる、ビジネスだけになっちゃうので、それで献身者が増えていくんだったら、それは今でもやってるし、これからもやり続ける、つもり、でいますって言ったんですけど、で、そのメッセージ、を変えるっていうことはしてないんですけどね。そういう、コメントをしました。で、その後のラディカプラブ。ラディカプラブの、質問が、ブラフマンサンヒタブラフマンサンヒタですみません、I forgot. Anyway, I'll just explain what it is. So he's talking about, the impressions that go with your life after life, and even after Brahma's life is finished and we all merge into Mahavishnu, we come out again. We carry over our impressions again into the next cycle of Brahma's life. で、で、ブラフマサンヒタの中で、ブラフマーの、One Life of the Brahma? Yeah, so we carry our impressions, and then when everything is destroyed, we go into Mahavishnu. When we come out again, we continue again with the same impressions. はいはいはい。その印象、
印象を、培った印象を、このブラフマンの一生ぐらい、こう引きずっていくと、何度も生まれ変わりながら。Then, So the mechanism when we do have bodies in the lifetime of Brahma is our subtle body, and it keeps storing up all of our impressions, life after life. で、その、サトルボディ、目に見えない体にその印象っていうのが刻まれて、何度も何度も生まれ変わって、それを継続すると。And these will get modified according to the impressions of each lifetime. で、Modified, changed. はい、その、according to what change? Your experiences of this lifetime. で、今世ので経験したことを、その、印象を、今世の by this life experience, then It may modify. change. For instance, if you drown in one lifetime, next lifetime you'll be afraid of water. 例えば、今世で、溺れると、水に溺れると。で、そうすると、来世で、その水を恐れるようになると。So in this lifetime, maybe you're afraid of water, but you'll learn to swim. So then you'll overcome the fear of water in this lifetime, so that impression will go away. で、そういう水に対する恐怖が、例えば今世であると。で、そこで、でもそこで頑張って、そのね、水泳を練習すると。で、そうすれば、その印象が変わると。The opposite may take place, and it doesn't go away, and it may continue for 5 or 10 lifetimes, the same fear of water. で、もしかしたら、その、同じ水への恐怖を5回も10回も生まれ変わって、継続していく場合もあるわけです。And of course, things that we like, we may increase that like over many lifetimes until it becomes an obsession. で、その逆にそれがそういう印象が増えていくっていうことも可能だと。Or we may change what we like in one lifetime to something else again. Like it's very modifiable also, according to the activities we do in a lifetime. で、今世で何をするか。そのによって、それを、繰り返してたものを変えることも可能です。But we're never going to be free of impressions. They're always going to be there, life after life after life, because we're getting new impressions all the time. でも私たちはその印象っていうのは、何らかの印象っていうのは常に、持ち続けるわけです。今世で、過去の印象を打ち消しながらも、打ち消したとしても新しい印象を培っていくわけです。And when the universe is destroyed, our subtle body is destroyed, our gross body is destroyed, but somehow all of that is preserved. And when we come out of Mahavishnu again, it gets stuck onto our subtle body again, and we continue where we left off. So we can't escape our previous lives and our previous actions and our previous impressions. ドラフマンの一生、が終わると、肉体だけではなく、そのサトルボディ、目に見えない体も、その印象、ずっとたくさんの、ね、生と死の生まれ変わりの中で誓ってきたその印象が蓄えられている、その希薄な体、目に見えない体も破壊されるわけです。そして、でも、どういうわけか、そしてマハビシュの体に吸収されるんだけど、でもどういうわけか、その印象は残っていて、また、ブラフマーが生まれると同時にそのサンスカーラ、持っていたサンスカーラがまた始まると。So actually there's no way of escaping from this except by developing unconditional love for Krishna. でそのようにしても決してそのサンスカーラからは逃れられないと。でも唯一その、思考主への無条件の愛、
によって打ち消されるまで。Okay, I think we should end there. Maharaj, one last question. Okay. Maharaj, like just continuing to what Madhumangal Prabhu was mentioning, right? So just a thought came to mind, like in temple, we are doing everything free, right? Sunday feast, or even if say I do some program in temple, I take free prasadam from temple, right? So shall temple also should start charging for Sunday feast and everything? Well, there are certain conventions like temple prasad. Generally, you don't charge for that. Of course, there's some things you can charge, but other things you don't charge. So at least something has to be there as just the mercy of God, so to speak. So like in traditional temples, then you're always giving out something, you know. Now they may charge for something, but they're also giving out something free. There are some conventions. プロベンションって何でしたっけ？ Traditions. As a practice, you can say like. プラクティス？ Like in temple, we give free prasadam, like that is a tradition, like we follow. で That type of thing. で、同時にその、まあ、両方やったらいいんじゃないかって言ってた？そうそう、だからお寺でも有料にした方がいいでしょうかと聞いたんですね。もしそういうふうな考え方だったら、なんでお寺で全部無料にするね。サンデーフィストとか、VCC でプログラムやったら無料でプラシャダムとか、お寺で何かやったら、でそこでチャージした方がいいでしょうか。もしそれで結果出たらね。で、マーラージが言ってるのは、でもお寺としてね、ちょっと違うんですね、考え方は。お寺でとプラシャダム、なんとかプラシャダムを無料で配る。で、なんとか有料にする。そういうふうに、トラディションって何て言うんですか？伝統によって従って少し改善してもいいですけど、でもそれを守るためにしないといけないんですね。まあ、その伝統は残しておくべきだっていう。そう。それも守らないとお寺としてね、必要です。はい、ありがとうございます。Thank you very much, Maharaj. Yeah. So certain things we can charge for instance, India, all the temples now they build marriage halls and they charge for that. They charge to rent the marriage hall and then they'll charge for the food they make also, which is Right. Yeah. So some things you can do like that. Other things like if it's just prasadam offering of the deity, we don't really want to charge for that. But at a certain rate we do. So like in Mayapur, they also do sell prasadam. The Mahaprasadam, I think you can also purchase even. But there's also something they give free. Right. 例えばインドとかでマヤプールとかでもそうですけど、あるプラサーダムは無料だと。で、あるプラサーダムは有料でやっていると。だからその両方、でいいんじゃないかと。まあそうですね。バランスなんとかしないと。Thank you very much, Maharaj. Okay. Hare Krishna. Haribo. And also, interesting that Japan, then I try to start by the not fixed price by donation, but people they don't know what no culture the donation the culture. Yeah. Fast donation they confused. They are more afraid, how much I should pay them. Not easy to participate. Yeah. So that's a little bit different from temple tradition. That's what I'm saying. So it's you can charge. Especially like a yoga studio. Some yoga studio are okay, but that's interesting. Last time the new yoga studio asked me to do some event. Then the owner asked me to, how much charge. Then no, we don't want to charge. Our tradition, then the donation. Then okay. Then owner say okay. Then he made pamphlet. Then he showed me the pamphlet. Then he put this kirtan and the prasadam, the event, bhakti event, and donation.
then donation, then put the kakko, then minimum 6,000 yen. Okay. Minimum. I said, no. Okay. The owner said, because this is, I have to, cover the, minimum charge, Okay. US Because 50%. very expensive yoga studio, Yeah. Okay. Then I change. Okay, we can make, fixed price, This way, we change. I adjust, according to. Okay. Haribol. Thank you. Hare Krishna. Haribol, arigato. Hare Krishna. His Holiness BhanuSwami Maharaj ki jai. Hare Krishna. Arigato gozaimasu. Madhumangal Prabhu Chaitanya Bhagat Mataji. Hare Krishna.